Nijang Karbiang long lakhai sidwar amla constituency ke parlopon Borgang long abarim iem pator phangcho hemalong chomkan mate aphua phisining kirap damtang mate arnamani keman damtang atumaphan kachar hipon chomkan lake Karbia dhoromalong hakko hot pentadu lason sipini abarim iem pator phangcho phusar phisar aphan kachikimo mate karhialong kadu kawe bang ingkoi arnamani keplang damtang atumaphan char hipon lopusi nang than pachini dun Tum NP asom nili lo la niem sosok lo la si nili junto saringali sarugali puta kita nili hello akasar nili rong Borgang rong Sukti West Karbiang lo nili tu mahem chomkan taring koi rapko pen taring koi raner kepan nili tu kacik ateng penil tum sayang deng kati kondo pini kecengsi taring koi ra ko kapang ceng aru gehu non tang et lo non ajo bang ke kalsu lo lapen ke ajo kansu padu po tinap ke ronga padu ani nilitum hakuko alang tum kapang thai si nilitum haldak lang ke sokang deng do tinap di ka bang ke nilitum kanpi rong ketok adap lapen kanpi la so phia bang ke anikang sam arong keton lapen ke so pin thikuk kar ko ni hok joseph la heang deng do nilitum karbi kireng wang ring kapin chong tekang karbi ajutang ateng pen ku pi ku pe lapen karlitang tung phan chom ring me chom rong su oi kun tu kapatun longgia phamsi nilitum la so ajutang buat diklaim pon lo si rata nang situ dumpik nilitum nengarong ning bohong pen si pini nilitum aru ke hum grup ke hum nilitum pacun pame pen patang pontang lo non malom so pi pen kaprek ang dengkan nilitum pangken pon Dang de bangkoan bang pipan sidang ini. Te apai bang ke nilitum bang koi pinsu bang krehini arlusu bang nerke. Nanti kalau nilitum karhi pon ya apai bang. Jasmet pet labang so chomkan long bangkoan phansi karhi pon dek ning lason domala. Labang nilicini dunde sitan nilitum bang koi phansi non an karhi pon nilitum kapatik pon lo kapen karhi pon asai dat. Nang itu marong long la da bang ke arong ba tiu kapen ke pamkhat kadu ko pen itu don karui ba kan muluk duli itu la dak adu itu ka tiu kapen ladak itu insambien pensi duji kapen ladak niltum ser mate jamliat thon kim thong peda nang leji rongkhang peda nang leji nitum amri ang mungda turamla kapen amri homusti penta nitum mane amri penta nang le dun et ji seran ke la aman ke do an ser tu nang le tu ji tapi insan ni ke do ye de tu ave di jadi Dake la ada volunteer tu kado ko beta nitum insan din pente tu bi ke kedam tang penta nitum tingki jingwa kitlik kidang penta ka ase nitum ning khelo insan din pente do ji puse nitum ning khelo Tang de la jambili thon lo la bang rong ko an man sikka chu phapon lo. Ni tong ku nang le le aku setan tong lis ka semara teng ke grep opening ko bang nang le yi pu tel dum ning the hong koi Hong ko si. sera bang ser he sera bang hong koi ba ning chit lum ning kilo senon e frank pa don le chine lo bo to pen ko so ni de lo Tang de nang li la bang so la dak chomkan na long nang kelang do namuni tum phanang di ko pisip pudun ji mane kap chu bhong churi la son son da do la senang di ko pisip pudun. Jadi itu mah bang ke insam jin pen se donang po ye bohong beda dayar cetan kum dong ada yang siam jin kan yo la bang hang chu hem tum ta bang pi je he pu je ko ase nili dona po elo nili sabi ni lok tum apa te kar he po nili to ta
nili metang penceng lo radet rong si kado eta cerak itu tu ngopot ning thelo sanyin ke sudi nili men kado kedam tangan ni pada joning ni lo la bang so ni cuma hem kemangkan bang trainer ke pusat pusat tuhan bang koi lo la bang ini amen ke bang la wadet sadano pi padul bang koi la tuhan ping lo trong long me trong long so dam dia kan lem lo so ini biang pangkin lo aru di gum lo nalo mo arong atom de 20 dari dari sikya bagi nak ngai kitong am tum hada hin ne ke lo betul bukan sab me wadet usta matang kam tang ki tam lembat lo mata ni kadu kita cerap dino Kita masih hingga tahun an boleh po lima hidup isu nanti langsung ni nak cerap dulu lah. Ante sarala ser ahong kulo la jambilia thon la suga chupa pondo ar astinong sta la rongkan phansi chupa pon la koi ke tu je ingkoi si chupa pon ante nangli tu mandinga kacethe ko an chetong da ingkoi ben abisi tadui mulai pen wangi soliha wadi pen Singapura pen wangi koi rong kuat wangi mesti pen wangi rong kang pen wangi kentong berpadu kentong pen wangi kenang amulu ke citong ante sarala pini ke ko pipia sai si deng lo da pini ke la hello aru ki hum lo raju wadi na ke suke balom pen la langsung ikan nang po la non ang ding kamen non halim pat su la ke mo ali ba kam nang po lo de la ke kan nang po hai sikar ki arong juwai po patungan aku arong juwai po nap ke rong padul kadang tiga bang ke kan kilo minar ni so kita arong thon la program